Dalam persoalan akidah, cinta terbagi kepada beberapa bahagian. Itu kata Ibn Qayyim Al-Jauzi. Saya ambil daripada kitabnya. Pertama, cinta secara tabi'i dan fitrah yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hambanya. Cinta secara fitrah pula terbagi kepada, pertama, cinta secara tabi'i yang muncul dari perasaan rahmah dan kasih sayang, seperti mencintai ibu bapa, betul kan? Tapi bagaimanapun, cinta kita kepada ibu bapa, cinta kepada Allah lebih. Makanya kalau ibu bapa kita mengatakan, oh, kau nak kahwin kena naik pelamin, bisalan. Banyak belum kahwin ya? Iya. Katanya aku cintakan Allah, tapi nak naik pelamin juga. Bermakna itu bukan cintakan Allah. Itu cintakan apa? Cintakan adat dia. Ataupun katanya, Ustaz Rasul ni Wahabi, jangan belajar dengan Ustaz Rasul. Kata maknya jangan belajar. Kalau belajar, saya tak, aku sebagai anak. Itu jangan ikut. Kalau kata maknya jangan belajar, yang dikatakan Salafi ni jangan belajar. Kita nak belajar apa dia? Sufi misalnya. Jangan ikut mak dia. Sebab keumuman la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Tadi Uzil baca satu SMS ya. Satu orang tu nak naik pelamin, okey, kata maknya tak naik pelamin tak apa, tapi janggut kena cukur. Dia tanya dengan Ana, apa Ana jawab? Ana jawab terus dengan dia. Kalau anda taat kepada makhluk, besok kena buli. Percayalah, besok kena buli. Satu diikut, besok yang lain boleh ikut. Anak katakan pertahankan ni. Kalau sekarang ya, oleh kerana pelamin tu mahal, tak mau pelamin pun kata mak dia, save duit aku. Ya kan? Ada yang seperti itu. Sebab memang tak ada duit. Tetapi yang benda-benda yang lain, subhanallah, katanya engkau kalau naik pelamin nanti, ataupun nanti kalau engkau menyambut tetamu, ada janggut tak handsome. Kita katakan, Nabi tak handsome ke? Senang aja jawapannya. Nabi tak handsome. Ada janggut tak handsome, Nabi tak handsome. Kita katanya kepada mereka, Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali tak handsome. Kita jangan ikut benda-benda yang boleh membawa maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa cinta kepada anak-anak dan keluarga itu biasa? Tetapi kalau anak-anak kita mengatakan itu dan ini bertentangan hukum Allah Subhanahu wa ta'ala, kita jangan ikut. Ingat ya, kalau kita benar-benar mencintai Allah. Sebab ayat tadi, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jika engkau benar-benar cintakan Allah, kata Rasulullah SAW, ikut aku, ikut cara aku, baru Allah benar-benar cinta engkau. Ada satu hadis Bukhari, seorang laki-laki menemui Rasulullah SAW, ya Rasulullah, aku kurang buat ibadah, tapi yang wajib disemua laksanakan. Tapi aku sangat cinta kepada Allah dan Rasulnya. Kata Rasulullah SAW apa? Dalam hadis Bukhari, Al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang mengikut bersama orang yang dicintainya. Tapi kalau Allah, seseorang bersama Allah kerana Allah dicintainya. Di mana kita bersama Allah? Di syurga. Ini hadis Bukhari. Bermaksud begini, bila seorang sahabat menemui Rasulullah SAW, dia terus berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, aku kurang buat ibadah. Maksudnya ibadah-ibadah sunnah ni dia kurang dibuat. Ibadah-ibadah sunnah ni kurang dibuat. Tetapi dia sangat cinta kepada Rasulullah SAW. Yang wajib-wajib ni tak tinggalkan. Rasulullah SAW lantas menjawab, Al-mar'u, seseorang manusia, ma'aman ahab, bersama yang dicintai. Kita bersama Allah di mana? Di syurga. Kalau betul anda mencintai Allah, buktikan dengan apa? Dengan ayat yang saya baca tadi, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jika engkau benar-benar mencintai Allah, ikut aku, kata Rasulullah SAW, yuhibbukumullah. Tapi dia ikut mak dia punya kerenah, dia ikut adat dia punya kerenah, dia ikut sufi punya kerenah, dia ikut entah apa-apa lagi punya kerenah, hawa nafsu dia. Apa arti cinta Allah dan cinta Rasulnya? Syekh, paling teruk sekarang ya, saya paling banyak SMS saya tanya anak saya ni, orang nak naik pelamin. Masa kuliah janji nak naik pelamin, tak. Tapi bila nak kahwin ni, seorang-seorang naik pelamin. Seorang kawannya sahabat, Ustaz, orang yang janji tak naik pelamin dia. Kata anak, tak apa, jumpa dalam kuliah nanti. Satu masa kita jumpa, satu macam saya kerjakan dia. Sebab dia janji. Apakah dia cintakan Allah? Bohong. Bohong dia. Jadi kalau antum benar-benar cintai Allah, antum fikir sesuatu yang boleh merosakkan akidah antum tinggalkan. Siapa nak dapat kemanisan iman cintai Allah? Walaupun manusia hina, tapi bila manusia hina,
tanamkan dalam hati kita, oh saya sentiasa dapat pahala. Selagi kita dihina, selagi itu kita sabar, selagi itu pahala diberi. Tengok Imam Ahmad, bila orang hina dia, bila orang umpat dia, bila orang cerca dia, bila orang kutuk dia, dia tahu orang yang beri, apa yang kutuk ni, dibelinya makanan dibagi. Apa katanya? Terima kasihlah. Engkau apa? Engkau beri aku pahala. Dan aku beri lagi engkau supaya aku dapat pahala. Tapi kalau sabar, kalau kita dikutuk, dihina, dicaci, kita melawan, kita mengamuk dan sebagainya, pahala antum Allah tarik. Jadi katakan kalau kita dihina oleh kerana ikut sunnah, ikut salaf, bersabar kerana pahala antum besar. Kita dah bincang masalah sabar, hukum sabar dan persoalan sabar dalam buku Riyadhus Shalihin. Dan masuk berapa bulan dah? 4 bulan ya? 4 bulan, tak habis-habis lagi. Besarnya pahala sabar. Jadi yang ada di sini, yang dengar paltok, kalau kita dah kembali kepada sunnah, mak kita ke, bapak kita ke, siapa saja, anak-anak kita ke, uang kita ke, yang boleh merosakkan akidah kita, kita jangan ikut. Sebab kalau kita ikut, pertama cinta kita kepada Allah SWT batal, kedua takut-takut membawa kepada kesyirikan. InsyaAllah, walaupun anak, walaupun isteri, walaupun ibu bapa, kalau membawa kepada kesyirikan ataupun kepada maksiat, umumnya hadis Bukhari tadi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Jangan taat kepada makhluk yang bawa maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya? Jangan cinta cakap di mulut. Di mulut cakap cinta tapi di hati lain. Di sini cinta yang disebut oleh Ibn Qayyim di bawahnya hadis, zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin. Dijadikan indah pada pandangan manusia kecintaan pada apa-apa yang diingini, iaitu wanita-wanita dan anak-anak. Dan di dalam hadis yang sahih, likulli ummatin fitnah wa fitnatuhu al-mal. Setiap umat ditimpakan fitnah. Fitnah paling besar sekali adalah harta. Di hadis yang lain, likulli ummatin fitnah wa fitnatuhu an-nisa. Setiap manusia akan ditimpakan fitnah. Fitnah yang paling besar sekali adalah perempuan. Betul kan? Berapa ramai pemimpin jatuh kerana perempuan, dan berapa ramai pemimpin naik kerana perempuan juga. Dan kata Rasulullah SAW, celaka manusia yang menguasainya perempuan. Celaka manusia yang menguasai perempuan. Tak kiralah sebagai pemimpin negara ataupun pemimpin rumah tangga. Isteri ni macam menteri, ya kan? Kita perlu ada orang yang membantu kita. Tapi nanti pula jangan terus tak dengar cakap isteri kita. Kita kena berbincang, ya kan? Islam itu kan cantik. Di antaranya adalah menghormati apa yang dikatakan oleh isteri kita. Lihat seterusnya. Cinta seperti ini wajib dikawal dan dikembalikan kepada hukum syarak. Apabila mencintai anak, isteri, harta, kawal dengan hukum syarak. Ada orang mencintai harta tak keluarkan zakat. Apa hukumnya? Kafir, Syekh. Dia mengatakan, kenapa nak keluarkan zakat? Jawabnya, tak keluarkan zakat, kafir. Habis cerita. Kadang-kadang ada kita cerita ya, di dalam kuliah-kuliah yang lain, orang cukup duitnya tapi tak mau pergi mana? Tak mau pergi haji. Apa istilahnya? Saya masih muda. Pergi haji, muda lebih bagus. Bila dah tua tu lepak. Nak pergi apa, tawaf pun takut, nak pergi lontar pun takut. Muda-muda ni pergi. Ubah orang lagi. Tak sah, Syekh. Jadi pergilah. Ada mengatakan, sayang dulu, simpan dulu duit saya, katanya. Ya Syekh, kalau Allah dah tarik, apa yang kita ada? Kalau tarik harta tak apa. Kalau tarik hantar yang belum pergi haji sedangkan ada harta, kalau ditarik hantar oleh Allah SWT sedangkan ada harta tetapi tak keluarkan zakat, ya Allah, belum seru. Itulah orang tak baca Al-Quran. Di Al-Quran tu dia sudah diseru. Orang mengatakan saya belum diseru, jawapannya engkau tak baca Al-Quran. Kalau orang mengatakan saya belum dapat seruan haji, engkau tak baca Al-Quran. Dalam Al-Quran ada seruan untuk antum semua. Tak baca Quran, senang jawapannya. Engkau tak baca hadis. Dalam hadis ada berapa rukun iman? Berapa rukun Islam? Rukun Islam memang perkara yang antaranya